Ekipa Unidade Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál Prezidénsia Repúblika apoia nesesidade bázika ba oan-kiak na'in-lima, na'in ida sei bebé fulan haat, ne'ebé inan-aman husik ona sira ba mundu seluk. Prezidente Repúblika José Ramos Horta urjentemente orienta ekipa Unidade Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál Prezidénsia Repúblika hala'o vizita ba oan-kiak na'in-lima iha aldeia Kaku, suku Sanerin, postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro, hodi apoia nesesidade bázika hafoin simu vídeo kona-ba kondisaun oan-kiak na'in-lima ne'e. Asesór Prezidente Repúblika Quintiliano Moniz haktuir ekipa Unidade Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál Prezidénsia Repúblika simu informasaun husi Prezidente Repúblika atu vizita oan-kiak na'in-lima, liuliu bebé oan ne'ebé foin halo fulan haat, tanba lakon sira-nia inan-aman ka mate hotu ona. Na'i Prezidente manda mensajen ne'e, ho vídeo ne'e ba ha'u, dehan haree tempu imi bá vizita labarik na'in hira ne'e, foin lakon inan ho aman, liuliu ba bebé ida foin halo fulan tolu, depois lakon inan aman. Entaun, señór Prezidente dehan bá haree, primeiru bá haree sira-nia kondisaun. Bele sira mai halo tratamentu, ko'alia took ho família sira, ho autoridade, se família ruma la ne'e, entaun Prezidénsia bele haree, labarik sira ha'u bele tau nia osan privadu ruma, bele tau matan ba sira. Ne'e mak ita hakat mai ne'e, hodi haree sira-nia kondisaun reál. Ba Sosiedade Sivíl Prezidénsia Repúblika haree diretamente oan-kiak na'in-lima ne'e ninia kondisaun moris, no tulun sira-nia nesesidade bázika, no mós sira-nia edukasaun no saúde ba futuru. Enkuantu oan-kiak daruak husi matebian na'in-rua, Tau Filiana da Purifikasaun konta, sira-nia inan mate foin liu semana rua, aman mós mate tuir, tanba emosaun psikolojia, hodi husik hela sira na'in-lima ne'ebé sei ho idade ki'ik hotu. Amá mate semana rua, loron 2, tuir fali apá. Apá hanoin be, apá hanoin amá barak. Apá mate tuir amá. Apá soe la ami na'in-lima mesak. Apá ho amá soe ami mesak ki'ikoan de'it. Apá ho amá la iha hotu, alin nia susubeen. Haruka amá boot mak hola. Agora avó ferik ona, avó fó han ami na'in-lima labele. Ami mesak ki'ikoan de'it be ami haree malu ladún di'ak ida. Nune'e oan-kiak ne'e husu ba Prezidente Repúblika atu apoiu sira-nia nesesidade bázika, no mós ba sira-nia edukasaun. Ami husu ba Na'i Prezidente atu tau matan ba ami-nia hatais, no ami-nia hahán, no eskola, no saúde. Sira-nia inan, Aliansa Maia, mate tanba sofre moras komplikadu, hanesan estómagu no infesaun ováriu, hafoin prosesu operasaun sezariana ba bebé oan foin fulan haat nian iha Hospital Referál Maliana. Nune'e mós Pascoela Pereira dos Santos, nu'udar matebian nia biin, hato'o agradese ba ekipa Unidade Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál Prezidénsia Repúblika ne'ebé tulun ona oan-kiak sira-ne'e, tanba família rasik hasoru difikuldade barak, liuliu susubeen ba bebé oan ne'e. Ami kontente tanba ita-nia boot sira mai, ronda ita telefone, sira bele mai to'o ona mai. Ita difikuldade mak hanesan alin ki'ikoan ida susubeen. Semana ida ne'e tenke ser hemu, saida ne'e, Lactogene, dose ida. Tanba nia hemu kan, lakleur nia tanis entaun nia hemu ona. Difikuldade mak ida-ne'e. Tanba inan boot hanesan osan la iha entaun bele fa'an be hanesan modo sira ne'e para hola be alin nia susubeen. Ba prezidente tenke tau matan ba ita-nia oan-kiak na'in. ba bebé. Entretantu, líder komunitáriu Francisco Reis Tavares dehan, hanesan autoridade lokál iha responsabilidade morál atu tun ba terrenu hodi rekolla dadus no submete ba iha Prezidente Autoridade Munisípiu, liuliu Diresaun Sosiál. Ne'ebé ami nu'udar autoridade iha responsabilidade, iha responsabilidade atu foti dadus ruma, tama iha diresaun relevante atu bele apoia ba oan-kiak sira. Ne'e lei nu'udar autoridade iha responsabilidade. Ne'ebé durante mate nia, nia mate foin semana ida, orsida, orsida kalan hadeer nia ai-funan primeiru. Ne'e mak ami nu'udar autoridade iha responsabilidade atu hato'o dadus ruma kona-ba oan-kiak na'in-lima ne'ebé ke inan ho aman mate hela, ba hato'o ba autoridade prezidente, autoridade munisípiu, ho parte sosiál ho saúde nian para bele tau matan ba oan-kiak. Portantu, nesesidade bázika ne'ebé apoia husi ekipa Unidade Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál Prezidénsia Repúblika mak hanesan: fó saku lima, mina bimoli, vestuáriu ba oan-kiak na'in-lima, inklui osan hodi sosa bebé nia susubeen. Hafoin ne'e ekipa hamutuk ho oan-kiak na'in-lima ne'ebé akompaña husi família, kontinua hala'o vizita ba matebian nia rate, hodi fó presta omenajen no sunu lilin. Ikusliu matebian Aliansa Maia moris iha loron 18 fulan Outubru tinan 1992, no hakotu iis iha loron 18 fulan Abríl tinan 2026. Enkuantu matebian Anselmus da Purificação moris iha loron 25 fulan Outubru tinan 1987, no hakotu iis iha loron 29 fulan Abríl tinan 2026. Sira na'in-rua feen-la'en husik sira-nia oan na'in-lima, hanesan Rosalina da Purificação, Taufiliana da Purificação, Octaviano da Purificação, Aida Maria Maia da Purificação, no Aliansa Maia da Purificação. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.